Facebook, Instagram lang ai manaw manang ni yawng hpe ga saw dat mayu ai. Anhte Jinghpaw Kachin ni a lam maigan masha ni dam lada ai hku na chye lu na matu, tinang shani shagu kayat nga ai sumla video clip ni hpe Kachin Life Story de text galaw na matu ga saw dat mayu hku re. Aloi sha re, music hku na yawng shap shawng dip rai na Kachin LIFE STORIES, S lawm ai i, dai text galaw dat na mara sha re ai. Ndai sumla ni gaw Kachin Life Story data hta majaw taw nga na, anhte Kachin ni hpe, Jinghpaw ni hpe myit lawm ai researcher ni hte jawng ma ni a matu, grai law ai hku na, Jinghpaw ni lam hpe jaw hkra chye tam mu la na, lam hpe grai karum kadum ya re nga ai. Japan mungdan daksu jawng langai kaw nna, ndai lam hpe woi awn let design galaw let woi galaw lamang re. Dai re majaw, mungdan shara shagu de nga ai Jinghpaw ni shang lawm ga, shang lawm ai marang e, gara mungdan hkan ai Jinghpaw ni nga lam hpe mung sakse madun lu nga ai, ngu nna ga saw mayu hku re, chyeju kaba sai.